Szwaczka. Od rana pada deszcz. Będzie pogrzeb tej z naprzeciwka. Szwaczki. Marzyła o ślubnym pierścionku, a umarła z naparstkiem na palcu. Wszyscy się z tego śmieją. Poczciwy deszcz ceruje niebo z ziemią. Ale z tego też nic nie będzie. Dwie krople. Lasy płonęły, a oni na szyjach splatali ręce jak bukiety róż. Ludzie zbiegali do schronów. On mówił, że żona ma włosy, w których się można ukryć. Okryci jednym kocem szeptali słowa bezwstydne, litanie zakochanych. Gdy było bardzo źle, skakali w oczy naprzeciw i zamykali je mocno, tak mocno, że nie poczuli ognia, który dochodził do rzęs. Do końca byli mężni, do końca byli wierni, do końca byli podobni, jak dwie krople zatrzymane na skraju twarzy. Bajka japońska. Królewna Idżanaki ucieka przed smokiem, który ma cztery łapy purpurowe, a cztery złote. Królewicz Itanagi śpi pod drzewem. Nie wie, w jakim niebezpieczeństwie znajdują się małe stopy Idżanaki, a smok jest coraz bliżej. Gna Idżanaki do morza. W każdym oku ma dziewięć czarnych piorunów. Królewicz Itanagi śpi. Królewna rzuca za siebie grzebień. Staje 17 rycerzy i rozpoczyna się krwawa walka. Giną jeden po drugim. Zbyt długo przebywali w czarnych włosach Idżanaki. Zniewieścieli doszczętnie. Królewicz Itanagi znalazł nad brzegiem morza ten grzebień. Zbudował dla niego marmurowy grobowiec. Kto widział, aby dla grzebienia budować grobowiec? Ja widziałem. Działo się to w dzień drzewa i źrebca. Układała swe włosy. Układała swe włosy przed snem i przed lustrem. Trwało to nieskończenie długo. Między jednym a drugim zgięciem ręki w łokciu mijały epoki. Z włosów wysypywali się cicho żołnierze drugiej legii, zwanej Augusta Antoniniana, towarzysze Rolanda, artylerzyści spod Verdun. Mocnymi palcami upewniała glorię nad swoją głową. Trwało to tak długo, że kiedy wreszcie rozpoczęła swój rozkołysany marsz ku mnie, serce moje, tak dotąd posłuszne, stanęło i na skórze pojawiły się grube ziarna soli.
Pan Cogito opowiada o kuszeniu Spinozy. Baruch Spinoza z Amsterdamu zapragnął dosięgnąć Boga. Szlifując na strychu soczewki, przebił nagle zasłonę i stanął twarzą w twarz. Mówił długo, a gdy tak mówił, rozszerzał się umysł jego i dusza jego. Zadawał pytania na temat natury człowieka. Bóg gładził roztargniony brodę, pytał o pierwszą przyczynę. Bóg patrzył w nieskończoność, pytał o przyczynę ostateczną. Bóg łamał palce, chrząkał. Kiedy Spinoza zamilkł, rzecze Bóg. Mówisz ładnie, Baruch. Lubię twoją geometryczną łacinę, a także jasną składnię, symetrię wywodów. Pomówmy jednak o rzeczach naprawdę wielkich. Popatrz na twoje ręce, pokaleczone i drżące. Niszczysz oczy w ciemnościach. Odżywiasz się źle, odziewasz nędznie. Kup nowy dom. Wybacz weneckim lustrom, że powtarzają powierzchnie. Wybacz kwiatom we włosach, pijackiej piosence. Dbaj o dochody, jak twój kolega Kartezjusz. Bądź przebiegły jak Erasm. Poświęć traktat Ludwikowi XIV i tak go nie przeczyta. Uciszaj racjonalną furię, upadną od niej trony i zczernieją gwiazdy. Pomyśl o kobiecie, która da ci dziecko. Widzisz, Baruch, mówimy o rzeczach wielkich. Chcę być kochany przez nieuczonych i gwałtownych. Są to jedyni, którzy naprawdę mnie łakną. Teraz zasłona opada. Spinoza zostaje sam. Nie widzi złotego obłoku, światła na wysokościach. Widzi ciemność, słyszy skrzypienie schodów, kroki schodzące w dół. Chciałbym opisać najprostsze wzruszenie, radość lub smutek, ale nie tak, jak robią to inni, sięgając po promienie deszczu albo słońca. Chciałbym opisać światło, które we mnie się rodzi, ale wiem, że nie jest ono podobne do żadnej gwiazdy, bo jest nie tak jasne, nie tak czyste i niepewne. Chciałbym opisać męstwo, nie ciągnąc za sobą zakurzonego lwa, a także niepokój, nie potrząsając szklanką pełną wody. Inaczej mówiąc, oddam wszystkie przenośnie za jeden wyraz wyłuskany z piersi jak żebro. Za jedno słowo, które mieści się w granicach mojej skóry. Ale nie jest to widać możliwe. I aby powiedzieć kocham, biegam jak szalony, zrywając naręcza ptaków. I tkliwość moja, która nie jest przecież z wody, prosi wodę o twarz. I gniew, różny od ognia, pożycza od niego wielomównego języka. Tak się miesza. Tak się miesza we mnie to, co siwi panowie podzielili raz na zawsze i powiedzieli, to jest podmiot, a to przedmiot. Zasypiamy z jedną ręką pod głową, a z drugą w kopcu planet. A stopy opuszczają nas i smakują ziemię,
małymi korzonkami, które rano odrywamy boleśnie. Różowe ucho. Myślałem, znam ją przecież dobrze, tyle lat żyjemy razem. Znam ptasią głowę, białe ramiona i brzuch. Aż pewnego razu w zimowy wieczór usiadła przy mnie i w świetle lampy padającym z tyłu ujrzałem różowe ucho. Śmieszny płatek skóry, muszla z żyjącą krwią w środku. Nic wtedy nie powiedziałem. Dobrze byłoby napisać wiersz o różowym uchu, ale nie taki, żeby powiedzieli, też sobie temat wybrał, pozuje na oryginała. Żeby nawet nikt się nie uśmiechnął, żeby zrozumieli, że ogłaszam tajemnicę. Nic wtedy nie powiedziałem, ale nocą, kiedy leżeliśmy razem, delikatnie próbowałem egzotyczny smak różowego ucha. Pięciu. Wyprowadzają ich rano na kamienne podwórze i ustawiają pod ścianą. Pięciu mężczyzn, dwóch bardzo młodych, pozostali w sile wieku. Nic więcej nie da się o nich powiedzieć. Kiedy Pluton podnosi broń do oka, wszystko nagle staje w jaskrawym świetle oczywistości. Żółty mur, zimny błękit, czarny drut na murze zamiast horyzontu. Jest to moment buntu pięciu zmysłów, które radę by uciec jak szczury z tonącego okrętu. Zanim kula dojdzie do miejsca przeznaczenia, oko zauważy nadlatujący pocisk, słuch utrwali stalowy szelest, nozdrza napełnią się ostrym dymem, muśnie pod niebienie płatek krwi, a dotyk skurczy się i rozluźni. Teraz już leżą na ziemi, cieniem nakryci po oczy. Pluton odchodzi. Ich guziki, rzemienie i stalowe hełmy są bardziej żywe od tych leżących pod murem. Nie dowiedziałem się dzisiaj. Wiem o tym nie od wczoraj. Więc dlaczego pisałem nieważne wiersze o kwiatach? O czym mówiło pięciu w nocy przed egzekucją? O snach proroczych, o przygodzie w burdelu, o częściach samochodu, o morskiej podróży, o tym, że jak miał piki, nie trzeba było zaczynać, o tym, że wódka najlepsza, po winie boli głowa, o dziewczynach, owocach, o życiu. A zatem można używać w poezji imion greckich pasterzy, można kusić się o utrwalenie barwy porannego nieba, pisać o miłości, a także jeszcze raz ze śmiertelną powagą ofiarować zdradzonemu światu róże. Muszla. Przed lustrem w sypialni rodziców leżała różowa muszla. Zbliżałem się do niej na palcach i nagłym ruchem przytykałem do ucha. Chciałem złapać ją kiedyś na tym, że nie tęskni jednostajnym szumem. Chociaż byłem mały, wiedziałem, że nawet jeśli kogoś
bardzo się kocha, czasem zdarza się nam o tym zapomnieć. Język. Nieopatrznie przekroczyłem granicę zębów i połknąłem jej ruchliwy język. Żyje teraz we mnie jak japońska rybka. Ociera się o serce i przeponę, jak o ściany akwarium. Unosi pył z dna. Ta, którą pozbawiłem głosu, wpatruje się we mnie dużymi oczyma i czeka na słowo. Ale ja nie wiem, którym językiem przemówić do niej, czy zrabowanym, czy tym, który roztapia się w ustach od nadmiaru ciężkiej dobroci. O dwóch nogach pana Kogito. Lewa noga normalna, rzekłbyś optymistyczna. Trochę przykrótka, chłopięca. W uśmiechach mięśni z dobrze modelowaną łydką. Prawa, pożal się Boże, chuda, z dwiema bliznami. Jedną wzdłuż ścięgna Achillesa, drugą owalną, bladoróżową, sromotną pamiątką ucieczki. Lewa skłonna do podskoków, taneczna, zbyt kochająca życie, żeby się narażać. Prawa, szlachetnie sztywna, drwiąca z niebezpieczeństwa. Tak oto na obu nogach, lewej, którą przyrównać można do Sancho Panza, i prawej, przypominającej błędnego rycerza, idzie pan Kogito przez świat, zataczając się lekko. Wariatka. Jej pałające spojrzenie trzyma mnie mocno, jak w objęciach. Mówi słowa pomieszane ze snami. Zaprasza. Będziesz szczęśliwy, jeśli uwierzysz i zaczepisz swój wózek o gwiazdę. Jest łagodna, kiedy karmi piersią obłoki, ale gdy opuści ją spokój, biegnie nad morzem i wyrzuca ramiona w niebo. W jej oczach widzę, jak u moich ramion stają dwaj aniołowie. Blady, złośliwy anioł ironii i potężny, miłujący anioł schizofrenii.